Iha Tersa loron 10 fulan ne'e, ajénsia timoroan sira konsentra iha Ministériu Interiór hodi hato'o lamentasaun kona-ba servisu migrasaun nian ne'ebé mak kria sistema oioin hodi la halo atendimentu ba ajénsia sira-nia dokumentus, wainhira atu hasai vistu traballu ba ema estranjeiru sira ne'ebé mak atu mai investe iha nasaun ne'e. Lucas Pereira Soares dos Reis husi ajénsia Manubo hateten, bainhira sira-nia preokupasaun ne'e servisu migrasaun la atende, mak sei hato'o ba Ministru Interiór Filomeno Paixão atu foti desizaun ruma. Ami ajénsia sira-ne'e ami timoroan hotu kedas. Ema estranjeiru sira ne'ebé ke mai fó dokumentus ba ami ne'e ne'e, ema sira-ne'e ne'e fó servisu ba ami. Agora se mempersulit ami hanesan ne'e, koitadu, ami atu hetan osan iha ne'ebé para atu bele sustenta ami-nia nesesidade ho ami-nia uma laran. Agora ami ne'e ne'e ajénsia timoroan. Ami iha autorizasaun, ami hetan autorizasaun para hodi trata dokumentus, i depois ami mós kontribui taxa ida be 10% ba governu ne'e. I depois estranjeiru sira fó dokumentus mai ami ne'e ne'e, ema mós ezije hakarak lalais. Tanba ema nia TIN ne'ebé ke rejistu ona iha SEFOPE, iha finansa ne'ebá ne'e, sira-nia taxa ne'e la'o daudaun ona. 10% ne'e la'o daudaun ona. Agora mempersulit hanesan ne'e, koitadu, ami atu husu ba sé? Loroloron kuaze besik komesa husi Janeiru to'o agora mai hela de'it loroloron ne'e ne'e kuaze kolega ajénsia lubuk boot ida mai husu loroloron ne'e ne'e kritéria dokumentus ne'e iha mudansa hela de'it. Iha mudansa hela de'it. I ami atu bá loos ida ne'ebé? I depois, nusá la mempermudah ami hatete loos katak dehan klaru kritéria dokumentus ne'e mak hanesan ida-ne'e. I depois nusá mak be ema sira be ne'ebé ke hanesan ezemplu, ema hetan tiha ona vistu traballu dala tolu, ema vistu traballu dala tolu, atu renova fali kan otomatis nia tenke hatama foun. Nusá mak nia criminal record, nia medical record tenke bá hasai fali husi nia nasaun? Responde ba preokupasaun ne'e, Diretór Nasionál Servisu Migrasaun Agostinho Gomes hateten, migrasaun sei la autoriza ajénsia ka broker sira atu hasai vistu traballu ba ema estranjeiru ne'ebé mak atu mai investe iha nasaun ne'e. Atu implementa de'it lei ne'e la fasil. Atu implementa lei la fasil. Atu hala'o buat hotu-hotu presiza apoiu rekursu ne'ebé mak adekuadu, mak foin hala'o. Depois, temi ajénsia, temi broker mak mai trata vistu traballu. Servisu migrasaun la autoriza. Ami hasai ona avizu katak bandu ba ajénsia no broker atu mai trata vistu traballu. Iha lei, sé mak hakarak atu mai trata vistu, nia rasik mak tenke ser mai aprezenta, hatama ba aplikasaun. Husi kompañia. No vistu traballu ne'e folin só 100 dólar. La iha 500, la iha 1000 dólar. Ida-ne'e, ne'e públiku tenke hatene. Agostinho Gomes akresenta, ema estranjeiru ne'ebé mak atu hetan vistu traballu tenke ho espesialidade ne'ebé mak sidadaun Timor-Leste seidauk iha, hanesan asesór, arkitetu no espesialidade médiku. La'ós atu mai fase bikan no rega ai-funan, iha Timor mós iha. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.